Bale wanoyambirira ndamene ali mbali yako kapena mbali yako oyambirira ndipo pazifuka zimenezi sindimvetsa kuti kodi zinatheka bwanji kuti munthu nkulowa president mpaka kukachotsedwa pa mpando utagwidwa roba chisango pa Mozambique pompa posapita kukakeza nawo anzako nkukamvana nawo kuti tidzipanga bwanji kaya ku Zambia adapita sindidziwa kaya ku Tanzania adapita sindidziwa pamene ifeyo ngati dziko chilichonse chimene timayitanitsa kunja kapena ma exports athu tikamanena kuti tilimbikire njira zake ziwiri kudutsa ku Mozambique kapena kudutsa ku Tanzania ndi chifukwa chake muona mwachitsanzo pakati apo I think pavira mwezi umodzi atangopanga banija ya kuti katundu wakuti kuti asabwerenso kuno ku Malawi kuchokera ku mayiko akunja ncholinga chofuna kuti kuno zimene tikupanga ifero khazipita patsogolo kuna dzakhangati pali kalifi choncho sipana 2 weeks president wa dziko adatumiza delegation nthumwi zake kuti pitani mukakambirane nawo anzanu ku Tanzania kumene kuja kudakatuka nkhani yosangalatsa atamvetsetsa zifukwa zake pano pali ndende ndiye chochi kumambiri yokuja nadzanena kuti amati amunthu ali kana ndulesi ine ndimaona ngati mawu aja sana kwanire aulesi aja koma samadziwa chochita pali kusadziwa chochita ndikupanda khalidwe ndikuona ngati zinthu ziwiri zimenezi nzofunika chifukwa kusadziwa chochitako ndi zitsanzo tinazo academic freedom pakeda akanika kupanga nkhondo yaida ali ku university ida akanika kusova imenechi nkhani ya malubino kuphedwa ida akanika kusova kusadziwa chochita anyamata kumaba ndrama zidakanika kusova kusadziwa chochita koma pambali yopanda khalidwe chitsanzo chake chimene chikulu kukanika kuzindikira kufunika kokhala bwino ndi abale ndi chitsanzo chachikulu cha kusadziwa chochita ngati mtsogoleri muone pesa mwina Malawi sadziwa padapita zaka zambiri kuti president wa dziko la Mozambique abwere ku Malawi kuno kudzagona ku Malawi kuno zimenezo zidachitika mu nyengo zachitika mu nyengo ya Dr. Lazarus McGarvey chakwera kutanthauza kuti chifukwa cha nzeru adakwanitsa kuphwanya mbiri imeneyo ndi chifukwa chake lero tikuti chifukwa chokhala bwino ndi anthu dziko la Mozambique lidapereka malo kunakala kuti apa PCE mumangepo ma warehouse yanu inuyo ngati dziko la Malawi malo awo atakupatsani moti kupita pamene popo kakafika malo ameneyo iwe inuyo kuchoka kuno kupita pamene mukandira pano ndili ku Malawi olofuna kumanga ndisanga kumanga ndifa mmene muli malo amene adakupatsani ndi dziko la Malawi mukundipesesa sikinthu cha masewera chimenecho kuti poti inuyo ndinu mane basi inuyo mutsekule apa andimuna muone ulendo wa president wa Philippe Nyusi ubale umene ujawo watipindulira pa zinthu zambiri ife ngati dziko zimene Amalawi amafunika kumadziwa kuti kodi zimathandiza bwanji olopa khomo kumudziko kuti pabwera wakuba ukakuwa munthu amene umayembekezera kuti ayamba udzuka neba kuno zidatigwera kuno anthu oyambirira amene adathandiza ndi maneba zathu olonga khale ngozi ya ndege imene kulabwera ndege kuchoka dziko la Zambia mukufotoza nthawi imeneyi azambia adakatumiza ndege nthawi ya muthaliko azambia adakatumiza ndege nthawi ya Cyclone Freddy danda zithandizo zambiri Mozambique adakatumiza zithandizo nthawi ya muthaliko munthu wode kupitako sapitako olokuti chabwino ndangobwera nzangu mwafanta hana bwana nzangu ayiso basi nkumombera manje zimenezo ife watu samaenda zona kukanika kudziwa chochita ndi vuto lalikulu ndipo anthu ngati amenewo simungayembekeze kuti ngati ankakaniko kudziwa chochita ali ndi zaka 84 pano pali zaka 90 akadziwa ali ndi zaka 70 sankadziwa kufunika kopanga maubale ndelo ali ndi zaka 84 ali ndi zaka 85 zaka 90 angadziwa kuti chofunika kuchita ndi
Manipetsa kale ndiye nkofunika ndithu izi zikuchitikazi mwina nkutheka ndi mwayi oti aphunzire komanso ataphunzira nthawi yatha ngati akuona adzidziwa kuti pamene ankaphonya mpati mpamenepo pamene ankaphonya ndi pamenepo adzidziwa koma kudziwa kumene ankopanda phindu ifuka nthawi yawo yatha mwina kapena ngati kuli mng'ono wawo mwina munava kachochi nanga si chipana akanikopatsa munthu mwina kuli mng'ono wawo amene afuna kuti adzampatsa adzamulangize kozi adzaphunzitse kozi zimene apanga zawozi iwo ali ndi ana ali ku America ndi ana mwina mwana wawo udaphongo alipo unabwera mozo ayo wakazi wabwera mozo zolenga chipani nkuteka akabwera adzamfotokozera zimenezi fauna sanga atsogolere DPP opanda plan mutali sizingateka ifa zisazo ndizichita zona kale apa siziteka chipani cha banja ndekuli bwino akamaphunzira izizi wina sizingateke zakanika kale zakanika sichi ana nkumasuja ana shura buledi achina nsaka kumene sizingateke awa shura buledi mesa adakaniza mangana mabreak mpaka neka kulanda zororo barakhauli ndi chuma kuti ayiwaje akukula chuma chawo mpaka pano akhozoma anayi ndigwireni basi kwe ndi personal estate ndipite ku bank kasaina ndeka ndi mpando wa nyumba mwa mtalika DPP ndiri kuti apanga nzawozi aziphunzira manipesesi aphunzire kukhala bwino ndi anthu ndi chifukwa chake akasaula kulimbikira kwambiri ali ndi mpando exactly koma zora kale ni personal estate chuma chimene amtalika ali nacho part of it DPP yofunika ipatse zuvura upatsa munthu iwala apasa chimwe nawo apase mwana wawo kapita chimwene akanaje olo kumudzi kwanu mfumu ikakula amati ine sindingathe kuyenda mphamvu zindithera zimene mufuna mauza ine mudziuza uyo ndiye pamene pamabwera maoti ogwirizira amene akugwirizira mfumu wauje ndi awo ndi amati akayankhula iwaje anthu amata amamva koma kukuoneka kuti apetse aloze munthu oti agwirizire zikuvuta kutanda zoti ndilone paja olo khobiti limene kuti asaine olo kuti kumuna ku banki kapena kuti zimakhala bwanji nditazikira kuti tiyeni mundiperekeze ndikasaine ndikuti wakhala pampano kubwera kuzifika pamenepo ndiyeti kunena kuti ngati angabwere phunzirani onani anzanu pakhomo pobwera alendo nditi pali fungo labwino mwandimvetsa kale pakhomo pobwera alendo nditi pali fungo labwino koma ziya amene ujayo anali m'mavuto ake onani chifukwa cha ziya amene uja chifukwa cha kulephera kuzindikira chochita chifukwa cha kusafuna kulemekeza anthu ena tidakayika m'madzi tidakamanga thandala loyanikira makakana ndi mphenembe kusanja 19.8 billion idapita kungochidzala basi kuzika pasi 19 mpaka na pano olo ndi sitima ndi imodzi yomwe sidabwera chifukwa cha kusadziwa ndiye kubwera kwa chapo asinthana rompano anakamba za interconnection takhala kwamba pano zokufunika kwa magetsi mdziko munomu kuti tikumbe migodi yathu pamulingo oyenerera kuti chuma chathu chikhoza kusinthadi ndinkakufotokozera ndisuna yake kuti George amakondo kamba nkhani ya ruta irokasiya koma full operation of that mine needs not less than 350 megawatts. That one alone. Full operation kuti mine kugwira ntchito. Full operation not less than 350 megawatts. Koma mdziko muno kulibe. Koma mfumu nomakwera kadziphanani mukamona uyo avala chakuti kadziphanani ine sindilola chakuti musamale nane thai zonse stupid zimene zilibwetsera magetsi ena akapita masonkhano akhakha agulukunyinda zilibwetsera magetsi wakuti musamugwire amene ayerekeze kupangana ntsikana wakuti ife zithanzinga zese tikamanena kuti zimene mukupanga ndi kumene dziko linolulowera zosiyana. Ife tufuna magetsi, tukufuna misewu ya nyuwani, tikufuna ulimi ujopita sopa tsogolo anthu akalima adzipeza phindu kuti alimbikitsike. Ndi zimene tufuna ife. Osati kumati mukafika pamalo mathematics zabodza mama mukatenga kuchoka kumangochi ukalembetsera kutcholo
lero ndizi anthu akwawa ayamba kufunsa kodi muti amthali kanda abambo athu nanga tsono adakhala kumambo chito adatisiya kuti ifa kuti iye tsandi chakwerayo akufunsa anthu kucholo ayamba kufunsa akakhala pingu timamuona adagonapo koma nanga iwo achali kuti akamati ndi bambo athu amthali koma adachoko kuna adakakhala kumangoshi kuntundulire matero munthu umangamanga nyumba kwanu sio sapate kuti jeje sinunama mulibe nyumba kumudzi mulibe nyumba kumudzi Iwa ndeni makafika ndipogona kabila nyumba makafika mwimba kani kuli uku kuruka manongonongo umusiku kodi amene muti ababa wana ngali kuti alabira kubango julisia feroka kuno kuncho atatisiya roka kuno rufani njala nde njalayi mukamabwera kumati amunthali njalayi akuti iye tsendi chakwerayo ndi muti tiloze ndani alasiya mandaje mane awo cholo muri abingu tumaona alipo mpapa iwo adapita kumangochi ndadzire pampumulo wabata alipo apa koma iwo ajezona chabwino adachoka pampando ndi basukuchokaso kuti siyarokarokaso urasunge mudzi mphekesera zimene zomveka kodi ndinapitako manongonongo amene achokoko zokhazokhato nenazo kuti kusadziwa chochita ine kwati kuchole tsono nanga muli mkhumbi kodi kuno khumbironso kulibe mudakapanga kumangochi mfuna kunyanja upita kumangochi leo nene ufuneka kunyumba ili kunyumba ukuso ili kunyumba suna manje amadziwa kuti tikapita uku ndio tikampeza munthu asiya munthu otikoza kampempha njeni koma wana wasiya ukhauka so mpanje kusadziwa chochita ndi vuto lalikulu ndifaika akula adati kudziwa ndikofa kusadziwa nkufa komwe koma kudziwa ndi chuma kusadziwa nkufa komwe koma kudziwa ndi chuma so tisayembekezere kuti zonse takamba apazi kulephera takambaku kusadziwa chochitaku kuti angakonzeke ayi ikakhala mbatata imachoka mbatata yoti yakhwima kale kuti muongole imachoka ndimalizire pamene ampeka sambo abwera ndiphukete kwambiri chabwino ndi nkhani imeneyo tileke pamenepo munangobwera kuti mabwera ndi zifanifani koma kwambiri timafuna kuona kuti bwera kwa president a dziko la Mozambique angowasankha kumene bwera malawi kuno ndikofunikira bwanji dziko lino tikudziwa kuti ndi chaka chatha chomwechi pamene dziko la Malawi anali ndi msonkhano wawo ku Mount Sochi ndimakumbukira kumene dziko la Mozambique ndi dziko la Malawi nduna foreign affairs ministers komanso nduna zona za transport amakambirana china mwa icho chimene anagwirizana kumene kuja nali nkhani ya njanji malo mukunena acha kuti apereka malo kumene kuja komanso anakambirananso kuti kusainira kuti ndege ziyambe kuuluka pakati pa dziko la Malawi ndi Mozambique ndinaona kuti imene simuna ichule ndinaona imene ndichulenso kuti ndi one of the milestones imene pakati pa Malawi ndi Mozambique unati ubalewo ukhangati kuti upita bwino chifukwa kuti akuti kwa nthawi yoyamba ndege zikhala zikuuluka pakati pa Malawi ndi Mozambique direct flights panopo anasiyana mgwirizano amenewu chaka chatha I think pano mwina akupanga operationalize ndimafuna kuti ndikupaseni 1 minute chabe Mr. Kasakula mumaliza bwanji nkhani imeneyi ndemanga yanu mwachita kwambiri ndi zabwino ifeyo ngati Malawi we can't do without Mozambique and I think our president anachiona mwachangu chimenecho ifeyo ndi Mozambique tifunika tikhale khetekete pa zambiri zimene timadalira ku Mozambique zimene ukababas mapota ku Mozambique ali nearer than even Dar es Salaam Dar es Salaam ni kutali pamene kunakala ndi kubeira pafupi so it makes economic sense kuti tizimechita about that tizigwisa chituma mapoti aku Mozambique bazambiri zimene zingateke then tukamba nkhani ya njanji a president awa akuti zinthu zathu zizenso pa njanji zenochokera ku Mozambique tikapanga zinthu zathuzo tizikapujeni kena kuzibera kono pa njanji zonsezo nzofunika mafuta amakamba kunokima IPIL kuti ifeyo mafuta tufuna tizichokera kuti azwe kunakala so isipayizungamati sino brainer kuti a president anamuitana president wanyana ku Mozambique nzofunika atufe ndithu kuti Malawi tipange survive it's Mozambique yes ndathokoza kwambiri Mesamvula ineyo ndi modzi nganene kuti Mozambique ndiyofunika kwambiri ku dziko la Malawi sitingakhale bwino opanda Mozambique
chikayatikuta kuchoka Nsanje kukafika kudetsa kuchoka Nsanje kukafika ku Parombeko mpaka kulikoma the other side in Mozambique meaning kuti ife takhala mkati mu Mozambique eziko la Malawi and tikukhulupirira kwambiri mapoti aku Mozambique kuyenda njanji 8 hours outdated rough fika kuno pamene kuti kutanga poti anena utali ku the 3 days 1 week kuyenda pamene kuti zinthu so tikaonanso ubale umene ukhalapo pali migwirizano ndingofuna kuyisatiriza kuti tikwanirise kuti mwina tizikhala bwino bwino tikoza kupindula kwambiri komanso Mozambique koza kupindula we can do a back of the business pakati pa Malawi ni Mozambique tikoza kuthandizana mineral development tikoza zinthu zambiri nzokhuza naso mwina chimenecho chinthu chomwe chamtengo patali sikuti tathokoza Chakwera kuti chibwerere mboma alimbikisa maubale amene anaonongeka andi maubale osakhala bwino Bingu ndi Mozambique pankhani maubale sanadibira DPP Bingu ndi Zambia paka damanga maremu Sata wapanga dipoti kuno kumapangana dipoti yanu osakhala bwino so ndizoti panopo sizikuchitika so ndi bwino kuti awabwera and zikupereka confidence kwa Malawi koma kwa anthu ena kuti Chakwera amakhala bwino ndi ma neighbors komanso Malawi kukhala bwino ndi ma neighbors mwana ngangosiyapo kwepo zinazo tipitiriza poti siyangobwera ndoti achiwiri amawa tikamba nkhani yawo tikotakambirana chani tathokoza kwambiri Mr. Mvola. Mr. Mpekasamba munalankhula kwambiri ulendo woyambawo uno ndikupasani 1 minute yeniyeni 1 minute yeniyeni mumaliza bwanji pali mwambe amati katiye nkudziwa nkulinga utadziwa njira katiye nkulinga utadziwa njira kuti ndikutengeni panopa tizilowero ndikuti njira yawo kuidziwa we okay chabwino katiye nkulinga utadziwa njira okay kujija wako amati uyotenga silamba ndamene amadziwa njira iwatenga cha silamba iwatenga silamba ndamene amadziwa njira ndamene amadziwa yagule oho silamba nkamene kaja kamati kocha silamba nkacha kamene kaja kocha chabwino amene unyamula kamene kaja ndamene amadziwa njira manivese katiye nkudziwa kuti nkulinga utadziwa njira mmene tayendera kumbuyo ngati dziko sindikhulupirira kuti amene adanyamula silamba dziko lino njira amayidziwayo lero tikukamba za magetsi interconnection tikukamba za nakala mpafupi apa lero tikukamba za ndege kumachoko kunopita ku Mozambique nkubwerako lero tikukamba za njanji apa izavale zikudutsa apa zinthu zambiri within 4 years koma kiya zonsezo ndikukhala ndi president odziwa kuti ndanyamula silamba ndipo kumene ndikulowera kwa anthu akundilondola ineyo ndionetse kuti njira ndikuidziwa kati nkulinga ukudziwa njira uyo onyamula silamba akuyenera kuti adziwe kuti kumene tikulowera ndiko chabwino tathokoza kwambiri Mr. Mpekasamba imene tamaliza amene po timafuna tibwere ku nkhani ina imene yachitika ku Nzuzu tikudziwa kuti kuli nkhani apolisi masiku awiri apitawo anatenga nkhwika nchitokosi chawo onapo Chabe Mhango amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo cha kumpoto koma nkhani imene kambe kwambiri simeneyo tikufuna kukamba ano zimene zinachitika kumeneko kuti otsatirawo ena mwa anapezeka kuti anayamba kuthamangitsa nkhani kuphatikizapo kugwiragwira mtolankhani wa MBC ku Nzuzu mmodzi mwa atolankhani umenewo timafuna tingomba amene ndemanga yanu kuti mwina zinthu ngati zimenezi ndikuchita nazo motani makamaka tinene kuti akuluakulu a chipani cha DPP akuyenera achite bwanji kuti mwina kapena masapota azitani in case pachitika nkhani ngati zimenezi facha kuti pamakhala kuti amakhala kuti munthu akungomuganizira koma
amutenga kuti akamfunsa mafunso ngopeza kuti otsatirawo ndikumachita zinthu ngati zimene zinachitika ku Nzuzu. Ndemangano mwina ndiyotani pa nkhani ngati imeneyi, Mr. Kasakula? Poyamba ndikuona ngati kuti anthu a DPP amvetsetse kuti dziko lino limayendera malamulo, and malamulo satengera kuti munthu uyu ngwa DPP, munthu uyu ngwa MCP, munthu uyu ngwa UTM, munthu uyu ngwa chani. The way they behave, munthu wa DPP akauti amanga pazifukwa zokwana, ndipo next nkuti kanipire ku khoti amene ammangawo kanda polisi kanda ACB akapereke umboni amene wamangidwaso nayenso akapereke umboni utsutsa zimene ana ACB kaya Director of Public Prosecutions kaya police, whichever agency yapanga initiate that arrest. Rule of law ichamagamba president. ADPP seems to behave kuti akauti munthu wa DPP amanga ndiyoti it's automatic kuti zimene amangirazo zosenera omanga for ndi wa DPP. Then mukakambangani ya violence against our reporter. Reporter wathu anachimwa chani. What did Alex Ngosi do? Anongopita kugwira ntchito yake imene amalandira makobiri pakutha mwezi yotola nkhani yofuna kuti adziwitsa Malawi zimene zili ku khoti zimene zachitika. Vice President wa DPP amanga ACB pano apita naye ku polisi kuti amusunge kenako apange ma processes kenako apite ku khoti chimene analakwa nchani. And it's a pattern kuti anthu a DPP amulimbana ndi anthu a MBC ka MBC achimwira chani ka ine ndemwe chisali anandimbira phone ndi opyeza unikalipira ngani mwana wawo panangopita nthawi. One of our female reporters, a young girl that we've just employed, anapita kapanga cover one of the primaries wina namulanda zinthu kumphanyira mazithuzi kuononga zithuzi. Today zikuchitikaso chimozimozi. What is disappointing me is that anthu amene amalankhula pa zinthu ngati zimenezi ikakhala ndi MBC salankhula zonsezi zitatuzi utatuone blessings. Mr. Malawi kaya kuli chani kaya kuchani ukola kuli mulini mabungu yano atola nkhani ena so iwe so ndiwe chairman wawo ka chani nonse simunalankhule chifukwa ndi MBC mwine weso utalankhula ikalakhanga kuti it's conflict of interest, so iwe tikukhululukira koma azako onse sanalankhule including Gordon Matonga chairman wa Mr. Malawi sanalankhule. Why? Because it's MBC. Yet MPC is MPC Arongana MPC. Nima full members are Mr. Malawi. Timalibira, we paid them only two months ago about 10 million, paying for our people. Akumpa programs are Rakani Chani, Kurakalema member. Therefore, they are entitled to their protection, but they are not being protected. Why? Because it's MPC. They only look at MPC Zuzgarawinga. The fact that under this government, so many good things that are going to go MPC, nobody wants to talk about it. Even in my appointment, even in my director Zanga, their appointment, strictly by the law. Since I'm going to afford kaya anduna information here, I want to message kukuyu that time when I say, hey George, calling you mama, go and report to MPC. It never happened. It never happened. All my predecessors were being appointed. I'm full and important. We're being appointed just by a phone call. From controller, secretary of operation, not even in interviews. Nobody talks about it. So to me, it's a disappointment. But what I can promise DBB, then I will say, I'm not going to stand by and see Udi and how MPC are being mistreated. We're going to pursue the matter. The police, we're going to pursue the matter. We even help the police with logistics. And if I don't know to hire a lawyer to help prosecute that, we are going to do it. We're not going to sit by people as Banga Chipongwe. So I want to promise, I want to take advantage of this program, of this opinion debates. Those that think for the Sanko, if I'm MBC, the foreign as it is Zunguza, as Banga violent, we're going to fight it out. We'll go to court and fight it out. And I'll be a prison. Because I'm not going to just to sit by and see the people as Banga Harasi at MBC. I'm not going to sit by. If in the past they had my director general, I'm going to fight it out. Legally, of course. We'll go to court and fight it out.
because people should learn kuti anthu ku MBC amakapanga ntchito yawo imene amalandira imene amalawi adapatsa amadabwesa kuti ukhale MBC ndipo anthu timagwira ntchito. We are very proud kuti we are serving Malawians kuno ku MBC zoti wina azichita kuti tikhale ma victims of violence because kuti chisankho zimene ziziteka. So I'm warning everyone amene amaona kuti basi zikuchitika aziona ngati ku MBC nkopheka. Not anymore, not under my watch. I don't accept it. I'm also telling anthu amene amayang'ana arwakani dziko muno kuti zimene apangazo ndikuona. They should not think kuti ndikuona kuti akana khauti sense wapakuti munthu waku Times or munthu waku Zodiac or waku Nation. By today, God Matonga would have signed the statement condemning it. By today, all these political parties were anena condemning it. But because an MPC in Twankani, when he didn't do anything wrong, he simply went to Kabaka. Maybe I should stop there because I'm slowly losing it. Because the people that they're harassing are my people, and I'm not going to stand by with and put up with this harassment. Yes. Chabwino, ndathokoza kwambiri Mr. Kasagula. I know Mr. Kasagula because he's the boss wa MBC. So maybe he's feeling it. Eno yosenza kuti ngona banje nkhani imene. Nkhani imene ndira nkura. Not only DPP yokha, tikambe muna zibani zonse anthu akauti mwina abola milandu atenga mwina afuna akambe mbali ya wanda police. Akwena upanga behave motani. Inecho yamba nene kuti dziko lino linamanga nthenje pa rule of law. Chabwino. Rule of law kusatira malamulo ndi kusatira ndondomeko za malamulo kuthandiza kuti munthu ukalakwa ora kuganizira kuti walakwa khande SCB azakumange azakutore ndizvakakufusa akakufusa akutengere ku court likakupange clear all likapeza kukhala munthu walakwa pa process manager ndiyo kufunika kwambiri pa democracy yathu kulibe milandu yonena kuti mwina politically motivated zinaone malamulo wose kuona kuti charge politically motivated sinaimve tu koma so zimatapanga kwambiri ka opposition kulankhula kuti akamanga munthu wanu mukuti politically motivated. This is not fair. Asipana mufuna kuti poti kubwera masankho asiye apange abandon malamulo kuti basi they can banana republic that yes will do anything and everything. Yes, because the DPP should be prosecuted. So because they deserve protection. Yes. So since all na kuti poti undwankani by MBC musampange protect because MBC ilibe police ilibe army. It's an institution of government and wamagila chito ngati mena magila chito winali yes tuankani mnabwera pano simnabwera usapanga ndale mnabwera usagwira chito to report about zinthu zimene zimachitika ndi mukapanga report musakhale targeted ndi anthu achipani particularly abale athu awa anzathu a DPP mmakonda kwambiri violence at every place kandi pasika you want violence kapaseu you want violence pasongano kumilandu violence you want to do everything else in a violent way and kuiwala kuti tinachoka mboma ndi chinthu choopsa kwambiri because you must remember kuti boma isipona kuyendesera munthu wina there's a government in place angokhala kuti mwina chakwera is a law abiding citizen, a very calm person such it as many Peter Mtalika or Malemu Bingo and Wena Machita kuti amata kupanga authorize and mangeni Peter Nzakut. So I will not talk about arresting of anybody, will not talk about anybody who wapanga chopa. So that's being a gentleman, that's being a statesman. Akujua malamulo kuti ineso I'm not above the law. Therefore, paripo antu mena kugira chudwa. So ndi gwirizana ndi George kuti mwina my institute amene amateteza Twankani azira nkula mwachilungamo because if one Twankani is attacked it means the whole media world is attacked. Tisipanga behave the same way. Tisasanke kuti uyu ngo MBC therefore it deserves no protection. In what times uyu timteteze mene timteteze abwina zimene zosiza bwino uyu ndo media yanji tisipanga we look tiyangane kumbali choncho ya so mwina that area ndio so it's obviously chisoni kuti ngosi
and was roughed up by somebody who had understand a position order actually. So kwenye nyamata adabitoka panga government and there's been no apology. I expected Jabi Muhangu mena turuka mu ndende but this thing happened per function yao akanatu samromo function yao amena na bolesa baroro siwo inari yawe mene chwo and kutapite kupine kuja choti wanda mangidwa opanda kumangidwa kwa hiyo sekarapita iwo akana rankura kuti yaiko mapepani muntu sida kare bwino. Because these people are also human beings. Exactly. And you invoke in their minds, so mawa karemba so sakarabu muzi dadaura kuti yatwa akuranko zina zake. So mwana mbali meneo joti violence ili wasi ai. Kuma mwena director general mwatandiza nyamatawa zimena mwana nkura so muzipange action kutakare protected. Because that's war paka. Exactly. Mwatuma. As well. Yes, they'll be justified. As well. No story is worth your life. Yes. And these boys are the girls. I'm a car location there. So I can't harassed, intimidated. As well for convenience. And this, I got my assignment. They were born and Udwara. Was good Udwara. So when they need protection and they need support, psycho support, good and as a Carabon win. Tathokoza kwambiri Mr. Mpolo na Mr. Mpekasambo mwaitsata nkhani. Nditayimva nkhani imene ndamva chisoni and zinandikhudza kwambiri kuti tikukhala ngati tikufuna kuti zinthu zibwererenso kumbuyo koma nkhani ya Angosi ayikamba kwambiri DG ndi Amvula ndimafuna ndikambe mbali nake imene mwina Malawi atha kumvetsetsa bwino kumudziku tikagwira munthu wakuba timapita naye ku polisi akagwidwa munthu uja nkupita naye ku polisi timayembekezera ndithu kuti chimene wachimwa chija akalandira nacho chilango munimvetsaka ndiye ku polisi kuja podikirira kuti mlandu uja utheke akampatsa belo nkubwereranso kumudzi nakayambanso kuzunguza kumudzi kuja mkwiyo makula chinthu ndachikamba panochi ndi chimodzi mwa zinthu zimene zimakhanga zikupititsa patsogolo mchitidwe osaloledwa ndi malamulo uja pa Chingereza amati otengera malamulo manja mwana Mob justice. Impunity. Yes. nkakakanda kambapaka nkoona ndipo kamachitika kumidziko anthu amakwiya kuti uyu takhala bwerabwera amati kabwerebwere ndiye kuti amasokoneza kumudzi mwana kubaka tondo wanthu uzuza anthu kanda amayi kandani ntakhala ntayiona nkhani ya mtolankhani wa MBC nadzadzifunsa mafunso kuti kodi munthu mukaonetsetsa wiki yathayi kwatuluka chilungamo chachikulu kwambiri ndipo anthu akhala mitima pasi m'Malawi muno zokhudzana ndi mabodza amene a DPP akhala akupanga nkhani ya mathematics zachitika zana za mtolankhani wa MBC zandikumbutsa atolankhani onse amene amenyedwa kuzunzidwa anthu amene adaphedwa m'Malawi muno ena banja la atambala nkhanza zimene zimachitika mapezi zimandikumbutsa mmene DPP imachitira sikoyamba twakatipo pangazazi koma pakatipa tinayiwala ndiye ndimafuna ndifunse kuti kodi monga munthu akagwidwa kumakukako tipita naye ku polisi amakapita ku khoti ngati wapeza kuti waulakwa amagamulidwa nkupatsidwa chigamulo chilango ukakhale ku ndende mwina miyezi 12 timamva zimenezo DPP idaba chisankho ndipo idagwidwa kuti anthu awa ndi amene anabera chisankho awa mpaka na ndalama zathu kupwira m'madzi
Ndi chifukwa chani malamulo athu sanapereke chilango kwa chipani cha kuba dziko? Number 1. Ndi chifukwa chani DPP sitinaitsekere ku ndende ino amakhoti mwina mulifotokozera. Mukati muonetsetse kukamba za mathematics akutsogolera mabuza amene achita DPP. Zomenya anthu izi akutsogolera mabuza achita DPP. Kutsogolera kuti anthu adziyambana adzimenyana akutsogolera nda DPP. Koma takhoti munthu uyu chipanichi nchimene chidagwira chicho kuti chidaba. Kodi chidachitika nchani kuti awa musatsekere ku ndende? Monga mmene mmachitira ndi munthu akaba nkhuku. Kodi malamulo athu amati chani? Kodi pali gapo kapena? Kodi kapena mpofunika kuti tisokera mulolo? Chifukwa anthu yawa kuti zozanziko munowa ayamba omenya atolankhaniwa. Anthu awa kupita pansanja nkumatu kwa nawo ndi omwe aja mudawagwamula kuti mudawagwira kuti abachisankho aja. Ndi chifukwa cha nthawi imeneyi simunapatse chilango chokwanira anthu awa. Kodi mudawakhululukira? Number 1. Number 2, lero pagulu lonse limene likukwaka kwambiri nkhani ya mathematics atufuna ukalowa mpaka na kumene kuli maseva awo kaya kuti ati audit, ati independent audit. Ikhala bwanji independent audit yeti pagulupo pali gulu la zipani chipani chimodzi nchakuba chimechita sokoneza chisankho cha 2019. How can it be an independent audit? Yet one of the parties demanding ndi chipani chakuba declared by court. Urumiza mbala. Murumiza bwanji mbala kunkhokwe. Mukuni pesesa. Nkuteka kuti pena pake malamulo athu sali bwino. Zisamako mene mbuzi kugunda galu. Ino amene mmayang'ana za malamulo, Minister of Justice, kaya ku judiciary, kaya Attorney General, kaya ndani. What happened for our laws to fail to lock in munthu amene chipani chimechita tipangisa kuti tisakaze ndalama za dziko? Mudziko muno kuchipwirikiti. Mudakanika bwanji malamulo athu adakanika bwanji? Tafufuzani. Onani lero akuyambaso kuzunguzaso. Zidatheka bwanji? Izizi tikamaziyang'ana bwinobwino ndi zimene zimapanga shape tsogolo la dziko. Famukayang'ana mozama kwambiri muona kuti kuchaka 2014 DPP has survived pomagwiritsa ntchito pamene lamulo lili wiki. Mwanipetsaka ndikupatseni chitsanzo. In 2014 late Justice Maxon Mbendera knew kuti izi ndikupanga apazi ndi zabodza. That's why he cried. Koma do you know what? DPP saw the weakness of the law kuti lero ndila 8 mukuyenera kulengeza nthawi yatha. The justice had no choice but to announce zimzabodza, taking advantage of the weakness of the law. In 2019 anapanga chimodzimodzi. Mandipesaka mpaka na kutenga tipex kumapaka, taking advantage of the weakness of the law. Mandipesaka today the law in some end kumbalia malamulo akaendesedwa kachisankho titani has been tightened. You know what DPP is doing? Is ayang'ana pamene pali weakness ya malamulo ndi patipo pofuna kusokoneza mtendere wa anthu mdziko. Lero anayamba kutukwana iye musakalembetse ndali manja ngwaku achoke mathematics chani musakalembetse zambiri mpini maphokoso. Lero achokopa pa manda mtali manja koma kuyambira mtsogoleri wawo apita mthalika kumakadinda momwemo makalembetse momwemo aliyense wa DPP akalembetsa komweko. Lero akuti zinthu zoti adapangana kalekale amafotokozera bwinobwino angoona kuti apa anthu athu sanalembetse chifukwa cha mistakes athu omwe basi ali titengetse chimenechi. Ndiye ndimafuna ndipemphe, ndimati ndipemphe mukamati ma electoral stakeholders, every citizen in this country is an electoral stakeholder. Every citizen, including myself, I am also an electoral stakeholder because I'm taking part in that election. You registered? I'm registered in that system. Ineo, I am Ineo as Kelvin Mpekasamba.
I am registered in that system. And the Malawi Electoral Commission must not take for granted that information that I give them for the sake of a free and fair election. And the maganizwari yense osati munthu mmodzi. Because why am I saying this? I am worried. Kuti chimodzi mwazipani zimene zozo zimene zikuvutitsa za zokhuzana ndi kachinthu system imene yabwera pofuna kuteteza ufulu wathu ngati ine ndikumvetsa kuti system ija yofuna kuteteza ufulu wanga. Mwandimvetsa kani? Koma mmodzi mwa gulu limene lolo ndi limene dabereka chisankho zakafolo zapitasi mpaka khoti kugamula kuti awa ndakuba. Ine as a citizen, as an electoral stakeholder, I am also worried about the presence of those thieves heading kumakaona voters roll. Mulola bwanji anthu akuba amene akhota adagamula kuti awa adaba. Mulola bwanji takalowesa ku system imene yabwera kuti iteteze ufulu wathu. What makes sinavomera mpeka samboto? Anaura kwambirana. Unless I'm just giving a warning. I know they haven't. Unless I'm giving a warning. Scope uyo ngati mukuti ka muvomera kasi muvomera koma chimene muvomerecho musanavomere muyamba kai matuza kuti matuza Malawi because we are also electoral stakeholders. Tell every Malawian tikwalola kuti apangeza kuti zakuti kuti akalowe mu system uyo ngati muulole ife ndife sikuza kuti ayi koma magulu limene lipita kumeneko awa asapite chifukwa awa ndaja akubaja khotade na urada baja awa atipipiwo asakalowe kumeneko akaona pobera asakalowe chifukwa zimene chita chake ketaji silufuna zakafolo zapitazo 2019 silufuna zichitikeso zidatonongesa ndalama zathu za nkhaninkhani awa okhawa atipipi asakapita ndine ndikukamba zimene zozo ineyo. I'm a Malawian, I've got the right, and ndikukamba zimene zifoti my particulars are in that system and I've got the right to demand this. Pomalizira ndimafuna ndibwere pa nkhani ya lankhani kuti mavuto ampira amene akubwera mdziko muno tidakambapo nkhani nthani yake kuti mdziko muno there is what we call political hypocrisy. And mukayang'anitsitsa pamene zinthu zathu zikuyendetsedwera kumbali ya kufalitsa nkhani, there is lack of truth for personal benefit dominating in the journalism industry in Malawi. Izi ndikukamba zinthu lankhani isakuzindivomereza. Journalists are the bridge between the citizens and power. If journalists forget their role, kumbali ya nzika, things get zimene zinachitika nkhani ya mathematics. Mdziko muli monse atola nkhani, if you don't understand your role, zinthu zikhoza kuonongeka. If you want to talk about something because you have received something or you have received money from some powerful and you forsake the citizens, kumaamana anthu mdziko munomo zimene mukuyenera kufotokoza zonse kumachotsapo chifukwa kuti uyo wakupatsani ndalama, that is a sin. And mudziwe kuti you are contributing to the continued malnourishment of information of the citizens of this country who are the economic actors. It is wrong and inkulakwa. Is ndikunena chifukwa chani. Nkhani ya mathematics anthu ena amafunsa kuti ndi chifukwa chani nkhani imene yakulephera ku Amalawi akulephera kumvetsa. Ndipo mmene mapanga program, I must confess George, mmene mapanga program adzana mtima wanga umandi wawo, because I felt bad. That is the worst thing we can do to Malawians who are in the rural areas. We must understand as journalists. Telling lies in a country where 80% of the people stay in the rural areas is a big sin. It's a big sin. Mukudziwa chilungamo kuti chilungamo cha zinthu zindi ichi. And for goodness sake, why do you have to talk about something you don't understand? Why not go as a representative of the people, as a bridge between power and the people? Go first and understand
What is Smartmatic? No, Smartmatic is not a company. There's this, our device. Smartmatic is just a company. Our device model. Okay. Only when you understand, that's when you can go now and go on air and start talking about it. Because you must understand, this kind of abuse in other countries is in Kondo. These kind of lies, in the zimachepetsa kukwera kwa kaganiziro, pa Chingereza amati IQ. It is zimene kuyankhula ifeyo pano pasi. Zimene zimathandiza anthu amene akuti mvera kuti kaganizidwe kawo kakwere. Kaganizidwe kawo kakamakwera, ability yawonso imakwera. Anthu amene apanga philosophy zizanivomereza. Mwana akhoza kubadwa ine kumangonamiza chimene adzidziwa ndi bodza. And there's nothing that he will do productive. And this is where most of our journalists, mainly those who have the privilege of platforms like this, have started doing in this country. And it's wrong. And this must stop. Ndikupepa. Mulege zimenezi. Pomani zilabeni beni. Muntu nakana ni phone. George. Amati kuma kumala kulinza ngada phunzira na school. Ndi mtulankhani. Ni mtulankhani nditu. Komanda fufuza sinokunziwa, sinokumpeza. Ineyo sinokumpeza. Ndende mari mwina pori ndandalankhana kula. Munitheleza kumpeza muntu. Awuri muntu wezina yake. Ndi Juma. Nda? Juma za mimba. Juma za mimba. Awuri nitulankhani male muno kumasombochuka. Ndatokoza. Mwaregamene ko? Ni mazina. Chabwi. Ndatokoza kwambi nthawi ndo yatithera. Nthawi yatha. Hayi basi. Ndithu. Tikurekera pomwe pa. Anthu amarandaula ena amanditumizira message. Sawa ampeka sama kuti amanditumizira message. Wina kuti program yozo nga 3 hours. Ndio kumasono program 3 hours. Ndio anthu azingomvera fero 3 hours. Ndio abuse ya ndava koma mmene makhalira programming 3 hour program. Sikwene kwambiri. Ndipo anthu ineso kuma message wanga kubwera ma message. Adandaula anthu kuti akuti muongezere nthawi kuti yaisi. Ena kuti tonjezere nthawi, ena kuti zuluka kangapo, ena kuti dzichirika deire. Wesero wauza kuti program ima itikapanga tene koloko ima uluka firi koloko usiku sema ati hayi muongezere pe ngati okay hayi ndava. Zonjeza nthawi zo Mvula. Tsono ndakuti zinazimbika. Sindu mwina 1.5 mwina sindu kuti 3 hours or 2 hours. Fragile za 1.5 another 2 hours. Yeah, so as if 2.5 hours. Meet the people halfway because mwina 90% and ofuna ataonyesera program. Inuso maissues ambira makhala kuti musuna kure, for example, the other issues yanana kulapano zoti kuti that why make a candidate 61 aja zikuti banji ndani sola mimi ayutem ndo remember ayo 61 oka ndo kuti kwa pesa wali chipenje kulu meza ngani mai bodai amba Kandi mene 1 minute. Chawe no poti mayamba pesa kulika yata pesa kulika yata apa ndi nthawi yatheratu koma mwina mavula bangetojuse tu ndi ngochoka mwina tingopereka mphindi imodzi kupola ikhale imodzi ine 1 minute ndiye ayambira mpeka samba amaneka kuti ndamene amakoka nkhani tapasi 1 minute ndapange control ampeka samba mphindi imodzi topic imene ayambisa Mr. Mvula yoti dziko lonse lino akuti chipani cha okay padakale pano zipani zosiyana wati minute blessings wati 1 minute ndio ine ndayambo yapo sorry nkhani yake ndiyo kuti chipani china out of 260 yani paje constituency 229 constituencies chipani cha UTM chipanga field makandidate awo mu constituencies 61 oka siko chona ndipo kuti mwati 1 minute kukula kwa ntengo timadzivira nthambi kukula kwa ntengo kumadziwika ndi kuchuluka kapena kutalika kwa nthambi mwandimvetsaka chabwino olotalika bwanji olotani koma nthambizo zilipo zingati ndiye kukula kwake kwa ifetu kukula kwa chipani ndi mmene kodi akufikira madera angati ndiye kukula kwa chipani
Malawi Congress Party kuchokera kumsanje mpaka kuchitipa akupanga field nda makandidate za DPP ndikuona soti mwina afikira madera ambiri koma sindudziwa fasada fotokoze maona maminyana peta paka makateri basi kuchotsana pa mudindo kutani imirire na kukhanga rongo kankhira nde nzovuta kuti munthu koma kukula kwa chipani kumene koko ndiye zinthu izi tikamakamba tisamangokuza zinthu chifanya maganizo athu okhaya. There is also the reality on the ground. Reality pa ground ndi anthu dwanji chifukwa tikamamva kwambiri mfuwu wa anthu kuleka zimene zili pa ground tidzagwira mpweya zimene afuna DPP ife tizichita akamakuheza tiwale zoti dzana amamenya munthu choncho basi tiononge munthu amene akuthandiza dziko lino kuti tizikang'ana iwowo nde zilungamo zina zimene zambutulukadzi koma chilungamo chenicheni tikidziwa pa 19 kapena pa 17 September tikavota pa 16 mpamene tidzadziwa kuti mkulu ndani. Ndathokoza kwambiri Mr. Mvula khani munayamba ndino ndopasi ninayamba ndine kuti ndinadambesedwa mukuzera masamba nchezo osolankhwalankhwa kuti achipani cha UTM ayimika makandidate 61 akuti ayimika maconstituency 61 so naona ngati 61 namba imene yachepa kwambiri chipani chimene chikufuna kuyimika president ndikuti chipani chimene chikufuna kuyimika presidential candidate so pano kuti chikhale chiyime ma constituency 61 imene ndiyo parliament yakakhala ndama yosagwira nanga ndi mwinamo ndi ndani ayimire ndani amene azikapanga misonkhano yoti avote akamukute president ndani so ndo pamene popo ndi nkhani yoti kwasala nthawi yochepa koma mwina akanazindikira kuti ngati anthu funa tiyimike presidential candidate or tikhale attractive ku alliance partners mwinaso kuoneka kuti ndinokwanira kukwanira kwa usogoleri wa ndale umakhala kuti mukhale ndi ma ward councillor ayime mzipani ma ward ya ambiri ma MP ayime ma constituency ambiri chikwa it's only when these stand ndikuti akhoza kupanga mobilize anthu kuti amvotere president so pamenepo ndi zimene zipangira define the size of chipani because kuti chikukhala bwanji kufunika kwa chipani ife tikufuna tili zipani tiziziwaso kuti tili ma area angati kuma constituency eko ma area ma ward angati ma branch aliko angati because those determine kuti uli chipani or ulibe chipani so ngati penipeni nkuyimika makandidate akuchepa ni ngozi woti mwena zikolo makhala zovutirapo koma urati ngaboma 61 aurati ngaboma ibe 61 haya akutera urati ngaboma ndira nkole ngati munthu wandale or 61 ngati munthu wapanga zandale zimakhala zovuta kuti uya zose zofunikira chabwino timalize ndi Mr. Kasakula tikuzati pana chitika ka break pang'ono timagesi pang'ono koma tidakali pa air ndithu mumaliza bwanji ineyo nkhani siyondabwitsa munthu uzikula mtima ukuziwa kuti zimakulira mtimazo uli nazo chifukwa zimakula mtima pamene wagwira mpweya chamakamba Kevin Sija to me imeneyi ndi reality check ya UTM UTM ngati nsamaziwa UTM anali malemu chitima mzimu wako usenentendere
ndipo Chilima anali UTM. Anali akatundu apenachi. Anali akatundu. That's why even chisankho cha 2019 UTM anapeza na MP 4. Koma Chilima managed to get 1 million votes by a plus. So the main person there anali Chilima. Today Chilima tragically leaves this world. May his soul rest in peace. This UTM has made so many mistakes. And from our house, so many mistakes. Mistake number 1, Chilima wangopita bas ulimbana ni boma. Ifedichoka kuboma, cholinga apange embarrassing Chakwera, apange embarrassing MCP. Was MCP embarrassed? It wasn't embarrassed. Mistake number 2, momoti zinthu mutani winogana onapo. Kuti ine Akabambe ni Chilima. Some of you are public. Kabambe never went to watch him because Kabambe was governor or reserve banking DBB. Ni Chilima sama ziwa. And it's there on record he caused pain. Yes, exactly. Today kuti Kabambe because Chilima amboya mutenga then yeo atamange agande chipani china none napo ne bano that is political fraud. They didn't like it. But it's the truth. I don't think kuti Chilima limo never even dreamt within one day chipani just be succeeded by Kabambe. No, because he was somebody who didn't have nothing close to UTM. He was never president. Today is the president of UTM. And I think Malawi this is the end of UTM. This election that is coming, everyone in the 17 by 18 by 19, Mazos is our nigga. Come clearly on this basis. Some who are president who are going to MP parliament. Doing the economists doing over the MP. If the party is not attracting MPs, because it's the party, it's the brand that attracts people. Couldn't influence the guy now who UTM. Being a MCP and Olympian candidate. That shows the brand is powerful. Magana 14 candidates. The brand is powerful. People want to represent the brand because they know once they're under Tabala, to them that's it. I've been a parliament. The same thing, Awganiga, UTM people are not attracted. It means they are not interested in the leadership of Kabambe. They think UTM is gone. It's not something that can win them votes. If in 2019 they only won 4 MPs, now you think with Malemu Goni and win does anybody think they can win under UTM? All those 6 to 1 are just wasting their time. If I were them, the man Drama was not going to go. Zaga zao, Zanao, Zazbariao, they are blowing it on a campaign that is doomed to fail. They should think twice, even those 6 to 1. They are wasting their money. Campaign costs money, yes, do full, because on the wall and giza. The reality of how they are exercising their full. They are just wasting their money, they will not win the election. So in conclusion, to wrap it up, I'm not surprised. This is the reality in UTM. It's gone, dead and buried, dusted. Zigom. Chabuna, tatokoza kwambiri Mr. Kasagula. Zigom. Titokoze su Mr. Mvula kuti munabwera ku program. Mr. Pekasambo tutokoze munabwera siku lero. Tatokoza kwambiri kale program ndomaliza kuma akuseka bebe Pekasambo. Kwa tirekere bebe. Pamene pa bakaya bebe program yacu lero ya Timvetse kutoka ku MBC. Tinali ndi kula tatu amenewa Mr. George Kasagula, Mr. Humphrey Mvula komanso Mr. Kelvin Pekasambo. Ine the blessings kanache ndikutokozeni mwe pamenepo kutsatira komanso kumvera program ineyi makoma nonse. No Antoni makonsolo mumo panopa tili ndi malo okwanira oti odwala akhoza kubwera ambiri mtundu wanji koma amakwanira ndithu timalembera ndithu nthawi yabwinobwino komanso onse amene apezeka kuti tiaonerepo kaye ndithu amakhala malo omasuka bwinobwino ku maodi ndithu awiri oti timayang'anirapo tisanapeze muno chipatala chachikulu kapena tiaonerepo kuti mwina atengera bwanji tikapasako makhala koyambira wakagwirisidwe ntchito kachuma chachitukuko zonse apapa amene
kuonera ofesi yanyuwaniyo ndiponso yayikulu ndikuonyadira kwambiri alimi akusangalala ndikoyamba kukameme kuti ndife akameme nditi ofesi iyi ndi yathu ndife onyadira kwambiri Fikaso nthawi ya mtengo wapatali ija mumakhala mukudziwa zimene zikusintha miyoyo ya anthu. Tukamba chani chimenechi *474# win big. Langa dzina ndi Sungananisilia nde ndikamba kuti uthenga umene ndabwera nawo lero ndi wapaderadera, uthenga wapamwamba. Tukamba kuti pa 7 June lomwe ili 7 June tikhale ndithu tikupanga draw imene tifuna tipeze kuti ndi ndani amene wapambana mphoto yathu yayikulu kwambiri mu mpikisano wa *474#. Inde tukamba za galimoto ya Mazda Demio New Face imene ndi mphoto yathu yayikulu nde tufuna timpeze kuti ndi ndani amene wachita mphumi ndikupata galimoto imene iyi ya mwezi wa May. Osayiwala mwezi wa March tinapereka galimoto, mwezi wa April tinaperekaso galimoto, nde mwezi wa May mwini wake amene atapambane galimoto imene iyi ndi amene tikufuna tizampeze pa draw yathu ya pa 7. Inuyo tapangani *474# mwina mwini wake mukhozokhala inuyo amene mukhoza kuchita mphumi. Koma apapa bwanji tingokaona galimoto kamene kali ngati kanamwali kathu kamene mwini wake apezeka pa 7. Nkhani yake ndi *474. Ikugawa mphoto za nkhaninkhani tsiku lililonse. Imbani *474# kuti mukhale nawo mugulu lopata mvula ya mphoto. Kuti musewere imbani *474#. Sankhani mphoto imene mukufuna posankha nambala yake. Mukatero dikirani kuti muyike pini yanu. Kenako ikani pini yanu. Mukatero muzalandira token nambala yanu ndi draw program. Sewerani kambirimbiri kuti muonjezere mwayi wanu owina ndi win big. Kagalimoto nde mwakaona nokha kamene kako kakungo